Já, komið í sæl og blessuð og velkomin í þáttin Frelsið er yndislegt. Ég er Guðmundur Ingi og í þessum þáttum ræðum við allar hliðar fangelsmála. Hvað við erum að gera rétt, hvað við erum að gera rangt og hvers stefnum við. Þó að við fjöllum almennt um fangelsmál fannst mér nauðsynlegt að þessi þættir eru skemmtilegir, einnig skemmtilegir. Og það þess vegna sem við hugsum til fangavaktarinnar. En það eru mitt grínþættir fangelsmál og þess vegna er næsti gestur Jón Gnar. En eða Georg Bjarnfreðarsson, eins og við þekkjum hann úr fangavaktinni. Velkomin, Jón. Já, takk að kærlega fyrir það, Guðmundur. Hvernig kom fangavaktin til? Sko, þetta var, ég man nú ekki nákvæmlega, sko, þetta hefur verið svona jaðarsamfélag, fangelsi sem að okkur, mig og okkur hefur langað til þess að fá tækifæri til þess að gera eitthvað úr vegna þess að þetta er sko úr miklu að móða sko. Þannig að þetta var bara svona kjöri tækifæri til þess að kanna þann vettvang. Og hérna þú væntanlega farið í fangelsin eða ekki til að svona kanna aðstæður og hitta fanga og Jú, við sko vorum í bréfaskriftum við fangelsismálastofnun til að byrja með og síðan í sambandi við Margréti Frímannsdóttur fangelsismálastjóra og hérna fangelsistjóra og hún var alveg ómetanleg hjálp og við fengum leyfi til þess að koma þarna og svo voru fullt af föngum sem voru til í að ræða við okkur og hitta okkur þannig að við komum þarna nokkrum sinnum saman eða einn og einn og hittum bæði fanga og fangaverði og svona meðan á skrifunum stóð, sko. Já, mér fannst einmitt, sko, þegar ég horfði á þess að þætti, þá fannst mér óbúslega margt líkt, sko, með fangilskerfinu, hvernig andrúslofti er hann inni og persónurnar sjálfar. Og ég bara sá mig til dæmis í einu persónuleg hérna og fleiri. Já. Og hérna, þannig að því að við væntanlega Já, fengi sögur og hérna frá föngum beint, væntanlega. Já, við fengum sögur sko og síðan náttúrulega sko sögur sem að við áttum sjálfur sko fyrir sem að margar sögur náttúrulega af föngum og fólki sem er eitthvað að fykt í glæpum og svona eru náttúrulega sumar náttúrulega bara óborganlegar sko. Sögur sem að maður bara maður gleymir ekki því þeir eru svo góðar, sko. Þetta er verið gaman þegar að varum að taka þetta upp. Já, og þetta er einhver, sko, einhver allra skemmtilegasta prodúksjón sem að ég hef verið í, sko. Og mér fannst alltaf bara svakalega gaman að vinna þarna og svo fannst mér líka bara sumar senurnar þarna voru svo stórkostlegar sko. Það var svo bara svo gaman að vera þarna og vera að gera þetta sko. Þetta bara hvað hérna þetta er ekki tekið upp í fangelsinu það. Þetta er tekið upp í stúdíó. Sko, jú, sko, það er allar svona útisenur eru teknar á hrauninu og sumar svona kynningasenur af hurðum og svona. En allt sem að eiginlega held ég bara allt sem gerist á ganginum það var allt gert í stúdíói það var tekið á Korputorgi og það var ótrúlegt sko, að labba þar inn því að þetta var svo vel gert að það sést eiginlega ekki munurinn það var hvert einasta smá að þetta rispur og hurðum og svona það var allt sett þarna inn sko. Og, en svo var þetta bara flekkar og ekkert maður bara labbaði hérna inn í klefa þá var bara ekkert bara labbaði maður út á Korputorg sko. En með þig sjálfa, nú veist þú fyrirandi anarkisti og pönkari komst þú aldrei í kast við lögin? Kast við lögin sko ástæðan fyrir að ég er að spurja ég var hann í 16 ára, ég sá þig aldrei nei, ég stoppaði rosastutt sko. Nei, hérna, ég komst nú aldrei almennlega í kast við lögin sko. Ég er alveg, það kannski hefur bjargað mér, sko, pabbi minn var lögga og sem sagt, ég var frekar svona óþekkt barn eða svona baldi barn og pabbi var alltaf að vinna og þegar að ég var svo óþekkur að mamma réði ekki við mig, þá
sagði hún, nú hringi í pappa þinn. Og þá kom bara löggan, skilur við. Það kom bara heill löggubíll og pappi fór inn og raskjaldi mig. Sens að ég var raskjaldur af löggunni, sko. Bara hann var í búning og allt, sko. Og ég bara svo óbóðslega hrættur við löggur. Ég myndi bara held ég aldrei gera neitt sem mæri til þess að löggan fær eitthvað skipta sér af mér. Ég ræð ekki við þetta, sko. En er það ástæðan kannski fyrir þú varst anarkisti? Kannski, já, ég veit ekki. Ég bara er anarkisti bara af guðs náð, sko. Ég hérna, mér leiðist allt svona stjórnsemi og svona og lög og reglur sem ég finnst ósanngjörn og svona, sko, þannig að ég er bara anarkisti alveg frá því bara að ég frétti fyrst af því að það væri til, þá fann ég að það var eitthvað sem ég átti samleið með, sko. Já, ég var einmitt að hugsa, sko, anarkistar eru væntanlega svolítið á móti kerfinu, en svo er þú orðin bara kerfiskalli með stóru kái, hvernig var það? Já, borgarstjóri? Já. Það var náttúrulega svolítið skrítið, sko. Ég náttúrulega byrjaði þarna, sko, eitthvað svona flip sem var eitthvað sem átti upprunlega að vera bara leiklist, sko. Þetta var svolítið í eftir hrunið. Og var svona mikil upplausn bæði í öllu samfélaginu og líka svolítið í minni fjölskyldu og þú veist, ég var að þekka fólk sem maður bara var að missa allt sem það átti og svona og ég veit það ekki, ég misti pappa minn þarna, hann dó og þetta hafði allt svona, þetta svona fokkaði mér svolítið mikið upp, sko. Mér langaði bara að gera eitthvað svona eitthvað sem skipti einhverju máli og eitthvað sem ég geti bara gleymt mér í, sko. Og ég byrjaði þetta með besta flokkin og svo svona eitt sem leiddi af öðru og smátt og smátt og komið meira og meira fólk í þetta og allt í henni var þetta bara svona meira og meira serious og þangað til að ég var komin bara fram yfir point of no return, sko, það var ekkit, ég gat ekkit einhvern veginn hætt þetta eða ég var bara að halda áfram og hérna, þá var náttúrulega alveg rosalega skrítið, sko, að verða borgarstjóri, það tók mig alveg bara langan tíma að bara skilur við, hvað ég var að gera, sko, í hverju ég var lentur og hérna, og það var svo margt í þessu, sko, sem ég hefði ekkit áttað mig almennilega á að ég bæri ábyrð á og það var kannski svona erfiðasta fyrir mig að bara að horfast í augu við það var allir þessi svakalega ábyrð, sko. En þú, besti flokkurinn og þú fengur mikið stuðning frá föngum, við heyrðum bara þarna alls konar fyrir aumingja og þannig tökum það til okkar hérna, en við hvernig hérna nú varstu borgarstjóri og hérna, en hefur þú þurft að nýta þér þetta kerfi eitthvað, þú ert náttúrulega yfir kerfinu, skilurðu, hefur þú þurft að nýta þér þetta kerfi eitthvað áður eða eftir eða eins og mennur eins og þjónustu kerfið ekki eitthvað borgar? Já, ég meina ég hérna, sko, sem þú hefur þó væntanlega geta kannski notað það til liðsjónar í þínu starfi? Sko, ég hérna, ég man nú bara eftir, ég var að reyna að koma síni mínum í eitthvað frístundastarf á vegum Reykjavíkurborgar að skrá hann á eitthvað leikjanámskeið sem hann langaði svo mikið að fara á og þetta var gert í gegnum rafræna Reykjavík og mér fannst þetta alveg svakalega flókið ég er lesblindur, sko. Og mér fannst þetta gríðarlega flókið að finna út úr þessu, að skrá mig inn í rafræn Reykjavík og síðan að skrá hann á leikjanámskeið eitthvað svona og þetta tók alveg marga daga, af því ég hafði alltaf ekkit mikinn tíma til að sitja yfir þessu, sko, þannig ég var svona skjótast í þetta öðru hvoru og svo loksins tókst þetta og umsókn þín hefur verið skráð, kær kveðja Jón Gnar. Þannig að það var ég sem bara ábyrð á þessu vissinni. Hérna, þannig að, sko, já, mér finnst, sko, kerfi Reykjavíkurborgar
Mér finnst að vera, ég hef mínum dómi, svona framþróaðasta, besta og sanngjarnasta kerfi sem í gangi á Íslandi, myndi ég að segja. Ég, hérna, mér finnst að öllu jöfnu frekar mannúðlegt og sanngjarnt, þó að náttúrulega gerist auðvitað í því að koma upp vafaatriði og eitthvað sem einhver geti túlkað sem ósanngjarnt, sko. Okkar skjólstæðingar getur verið svolítið erfitt fyrir þá að eiga við þetta kerfi. Já, já. En það er bara, veist, það er í stöður í þróun og er ennþá, ég til dæmis er mikið á fundum í borginni út af þessu. Já. En ég meina það er samt, sko, þetta er ákveðin vandi, sko, Reykjavík er ekkit eitt sveitarfélaga sem er að glíma við þennan vanda, sko. En hérna, þetta, ég myndi samt telja, sko, að Reykjavík sé svona, sko, að gera mest gagn í þessum málaflokki. Já, ég er alveg sammála því. Já. En hvað, hérna, nú þegar Davíð Oddsson var borgarstjóri, þá tók hann á móti borgurum. Varst þú með einhvern svona skriftarstól borgara? Já, ég sko var með það og hérna, og síðan kom ég, sko, það er náttúrulega mjög mikið af fólki sem vill hitta borgarstjóran og eiga sem sagt beint samtali borgarstjóra og hérna, og mér fannst það líka, sko, svona af ákveðnu leiti ekki alveg sanngjarnt, sko, að þeir sem einhvern veginn ná tali að borgarstjóra, þeir fái sínum málum framgengt. Mér finnst að eigi að vera lýðræðislegra heldur en það og þannig ég reyndi að koma einhverju svona systemi á það, þar að segja, þú veist, að fólk skráði sig inn og var síðan með sem sagt viðtalstíma, sko, og líka bara, ég vildi líka bara, sko, að það væri einhver, sko, svona það væri einhver svona samfélagslegur ávinningur. Þetta væri ekki bara ég að fá einhver fyrir mig, skilur við. Heldur, væri einhver samfélagslegur ávinningur að því sem ég var að gera. Mér fannst það líka bara meira hérna, hafa meira vægi, meira mikilvægt, heldur en eitthvað svona, þú veist, eitthvað fyrir mig, eitthvað. Nú erum við með, eða sem sagt, við vorum með fangelsi í miðri borg, Skólavörstu 9, hegningarhúsið, svo kallega. Nú er ekki fangelsi þar lengur. Nei. Hafið, pældu þið eitthvað eða þú, hvað þið ætluðu að gera þarna eða hvað, nú er þetta náttúrulega kannski á vegum ríkisins, þetta fangelsi. Hefur þú einhverja skoðanir á þessu, hvað ætti að vera? Já, þetta hús, þetta er eitt af elstu og sögufrægustu húsum í Reykjavík. Og mér fannst að þetta hús ætti að vera fyrir almenning. Þetta ætti á bara að vera fyrir fólk og helst að vera þarna með eitthvað veitingahús, skástrik, safn eða eitthvað svona, sko, hérna, eitthvað svona sem að vera alþýðlegt og eðlilegt. Og líka bara fyrir fólk að taka þetta hús í svona sátt, svolítið. En og ég var mjög mótfallinn, það var einhverjar hugmyndir að gera þarna eitthvað lögreglusafn. Mér fannst það ekkit endilega eiga sko vera rétt, sko. Mér fannst þetta meira bara eitthvað svona krakkar í hinu húsinu með eitthvað gangi og eitthvað líf. En ekki veitingastað? Jú, jafnvel, sko. Já, hérna, eitthvað svona bara eitthvað líflegt, eitthvað skemmtilegt, eitthvað kreatíft. Já, ekki eitthvað miklu, sko. Þú verður nóg mikla þarna í húsinu. Já. En hvað, hérna, en bara með því sjálfan, þú hættir sem hérna, borgarstjóri, hafa tækifærið þín eitthvað orðið minni í þínu þessi þú veist að vera að gera eftir og varst borgarstjóri? Nei, mér finnst það nú ekki, sko. Ég var náttúrulega algjörlega úrvinda eftir hennan tíma og það tók mig held ég alveg svona 2 ár að bara koma mér aftur í svona í funksjón og gott lag. Ég er mjög sáttur við þetta tímabil, flestir eru mjög ánægði með þetta og finnst þetta hafa verið skemmtilegt svona eftir á að hyggja, jafnvel þeir sem voru ekkit kannski hrifnir að þessu á meðan þetta stóð, sko. Flestir verið að sammála að ég hefði bara staðið með ágætlega og komið bara vel út úr þessu og svona, þannig að ég er mjög sáttur við það og hérna, og það var margt sem að ég, mér tókst að koma hann í gegn og eiga hlut að
að gera sem ég er mjög stoltur af og hérna eins og til mér bara eins og þetta, þessi svo kalla endurreisn orkuveitunar og svona ýmislegt sem að ég átti þátt í sem ég bara mjög ánægði með að hafa fengið tækifæri til þess að upplifa og þessi tími er náttúrulega bara ótrúlega skrítin reynsla en ég er bara mjög vel settur sko og ég svona finnst svona fólk yfirleitt bara að taka mér vel sko og ég svona já, það hefur ekki neitt dregið úr sko neitt tækifærum eða ánægju. En hvað, nú ertu búin að fara upp á Litlarhaun og þú varst í Ráðhúsinu, hver er munurinn á Litlarhaun og Ráðhúsinu? Það er engin munur. Þetta bara hérna fólk er bara að loka þarna inn eða mismunandi ástæðum En hvað erstu með margar háskóla? Ég er í háskóla núna. Ég er í listaháskólanum, ég er í mastersnámi í listaháskólanum, þannig að ég er að fara að fá mína fyrstu alvöru háskólagráðu nema að meira próf sé talið til sem sagt, háskóla, en meira prófi færist upp á háskólastig, þá er ég meira prófspílstjóri og þannig að þá er ég þá með tvær háskólagráður. En hérna, þú var starfsmaður á Kleppi eða ekki áður en þú fórst í borgina? Jú, ég var sem sagt, starfaði lengi á geðdeildum Landspítalans. Svo var ég var ráðgjafi á Vogi og vann á 33A sem er áfengis meðferðar eða áfengis fíknar deild Landspítalans eitthvað. Og síðan á Teigi sem var meðferðarstöð sem að ríkið var að reka á Flókagötu þannig, jú, ég vann í þessi mörg ár, sko. Og þú sagði mér áðan að þú hef verið á meðferðar eða áfangaheimil í Svíþjóð líka. Já, svo fór ég að vinna út í Svíþjóð og fór að vinna þar á áfangaheimili fyrir fanga. Vann þar í nokkra mánuði og það fannst mér. Og svo var ég líka að vinna á svona áfengismeðferðarstöð í Svíþjóð og mér fannst það mjög athyglisvert og mjög lærdómsríkur tími. Og til dæmis ég var að hitta þarna, þetta var fyrir karlmenn, áfangaheimili og hérna og ég var að hjálpa þarna mönnum til dæmis gera bara einföldustu hluti, bara eins og svona til dæmis bara raka sig. Hvernig sækir maður vinnu, það var allmest bara fyrir mörgum bara mjög flókið og bara sumir sem höfðu bara aldrei sótt neina vinnu sko, jafnvel ekkert unnið neitt sko. Eða skila skattaskýrslum eða? Nei, ekkert, þetta var allt bara mjög framandi fyrir mörgum, þannig að þetta var mjög lærdómsríkur tími. Þetta er eitthvað kannski sem þú geta þegar þú varst borgarstjóri og ætlaðir að breyta eða eitthvað varandi þessa reynslu sem með eða gastu það eða? Já, ég sko já, ég hafði vilja til þess og langaði að gera alls konar við jukum þarna fjármagn til ýmissra málaflokka og svo var svona ýmislegt sem að þetta er líka bara, þú veist, þetta er bara svo ofboðslega flókið kerfi og skilin á milli sveitastjórnastigsins og ríkisstigsins er ekki alltaf alveg skýr og til dæmi sko hefur það verið svona það sem ég upplifiði sko að stundum er það þannig að ríkið er að reka einhver úrræði eins og fyrir fólk með margþættar greiningar sem er með geðsjúkdóm og fíknisjúkdóm til dæmis sem er oft mjög vand með farið og síðan kannski lokar ríkið úrræðum og þá á þessir skjólstæðingar, þeir eiga ekki önnur hús að venda en úrræði sem sagt sín sveitarfélags sem er yfirleitt Reykjavík vegna þess að einfaldlega sum sveitarfélög bara er ekki með neitt úrræði, þau bara er ekki með þau sko, og þannig líka bara losaðu sig við ákveðin vanda sko, sem svona
á ákveðin hátt dömpast á Reykjavík og þetta náttúrulega alveg gríðarlega viðkvæmt og flókið og einstaklingsbundið og hérna þannig að já við reyndum að gera margt og gerðum margt gott og svo margt annað sem við höfum getað gert betur sko. Reykjavíkuborg er að sinna fyrir önnur sveitarfélög þessu mörgum úrraðum. Þeir eru farnir að senda reikningin samt þetta eða ekki til sveitarfélög. Ég þekki það ekki alveg sko. Ég bara vona það sko. Þegar þess að mér finnst þetta sko þetta er sko sem sagt eins og bara málaflokkur heimilislaus fólks það er þjóðþrifamál, það er ekki einkamál bara einhvers, þetta er eitthvað sem að varðar okkur öll sem þjóð og málefni eins og til dæmis fátækt og þetta er sem sagt, það sem okkur vantar er ekki bara einhver komi og reddi þessu heldur að við öll séum aðeins bara meðvitaðari sem samfélag um þessa málaflokka og þannig að já, ég vona að svo meðvitund sé að aukast. En að þínu mati, svona þegar þú tókst við borginni og skilaðarinn svo, hvernig tókstu við henni og hvernig skilaðarinn? Skilaðarinn er betur? Já, ég ger hún miklu betur, ég tók þetta allt saman rétt að þessu sko. Ég náttúrulega kem þarna inn í borgina eftir alþjóðlegt efnahagshrun, það sem að fjárhagsstaða Íslands og bara heimsins var frekar döpur. Og síðan fór það batnandi, það sem að okkur tókst kannski sem er mikilvægast, í stóra samhenginu var að taka höndum saman um að sem sagt, reisa við orkuveitu Reykjavíkur. Það var bara stórvirki það sem að ótal margt fólk kom að og lagði hönd á plóginu og hérna og það var það sem að svona upp úr stóð eftir þetta sem svona bara sem sko svona hálgert stórvirkir, þess að hefða líka geta farið einhvern veginn öðruvísi sko en síðan var bara efnahagurinn var síðan að bara almennt í landinu var að batna og hérna og við náttúrulega komum með inn í líka bara opbúslega miklum óvissu tímum þú veist, það var hérna alþjóða, fulltrúar frá alþjóða gjaldeyrissjóðnum voru að koma til Íslands og svona og ræða við okkur og hérna og alls konar neyðar eitthvað og svona þannig að það var náttúrulega tímar þar sem að fólk vissi ekkit hvað yrði sko, maður var svolítið bara svona einhvern veginn að bara mæta á, sjá hvað gerðist og svona. Við færum okkur í eitthvað skemmtilega. Já. Eiturlif. Já, nákvæmlega. Hvað eru bóðs eiturlifuð? Já, þú er væntanlega eitthvað komið, þú tengist þessu eitthvað, það ekki... Jó, þegar ég var unglingur, kynntist ég hassi og mér fannst sko það var náttúrulega bara, það var bara hass sko, og mér fannst ég alveg af himinn höndum tekið með því og mér fannst að vera eitthvað svona sem að, eins og ég upplifði á þeim tíma, svona eitthvað sem lagaði mig sem bara gerði mig einhvern veginn svona meira fungerandi það var algjörlega minn miskilningur, það gerði mig ekki meira fungerandi, það meira svona bjóð til eitthvað svona buffer, eitthvað svona á milli mín og allra annara sem var einhvern veginn þægilegt fyrir mig en það lagaði mig ekkert, það bara breytti mér aðeins og ég síðan hætti því ég tók eiturlifja sumarið mikla sem ég hef nú sagt frá í tónleikaferð með hljómsveitinni Ham í New York og eftir það sem sagt ég má eiginlega bara prísa með sælana hafa ekki sem sagt drepið mig sjálfur eða eitthvað annar hefði séð að drepa mig hérna á þeim tíma og eftir það hef ég bara kosið að
svona já ekkert upp á halds fíkniefni sko. Ég hérna þetta er að þetta svona já ég hef ekkert sérstaklega góða reynslu af þeim sko. Þannig ég bara ákvað sko að hætta allri eitulega notkun. Það væri ekki fyrir mig og svo ég líka sko ég svona með hérna svona tauga sjúkdóm eða svona frávik í hausnum og fæ alveg hræðileg höfverkjaköst sko og verð svona passa upp á allt svona sko. Ég bara má ekki við því sko. Ég að hugsa bara út frá þessu þá kannski myndast áhugi á þessum að þú hefur síðan tekið yfir hendur eins og til dæmis að vinna á Kleppi eða Já. Eða meðferðastöðum með einhverju slíku við þekki eða. Jú, ég sko, ég hef mjög mikinn áhuga og svona samkennt með fólki sem að er með sko svona einhverjar raskanir eða frávik sem er kallað ADHD eða lesblinda eða einhverjar svona truflanir, svona taugatruflanir. Og ég þekki það af eigin skinni ég veit að þessar truflanir eru ekki tilfinningalegar þetta er ekki sem sagt, þetta er ekki hægt að reka til leti eða eigingirni eða hugsunarleysis eitthvað svo leis heldur er þetta bara raunverulegar truflanir í taugunum í okkur og fíkn er ein af þessum truflunum og þetta er einhver staðar í taugavísindafræðinni. Þetta er einhver svona taugabraut sem að sko bara hérna bílar. Og af hverjum gerir það er ekkert alveg víst. En ég þekki þetta bara sjálfur. Ég hef upplifað þetta sjálfur. Og ég hef bara samúð með fólki sem að líður fyrir þetta og ég myndi mjög gjarnan vilja að það væri meiri meðvitund og upplýsingar sérstaklega fyrir foreldra og börn til þess að hjálpa krökkum sem að líða fyrir eitthvað svona þannig að þau sé ekki látin líða fyrir það sjálf sem að taka einhverjum afleiðingum af ráðaleysi og aðgeraleysi umhverfisins. Og mér finnst það bara synd, sko. Nú þekki ég það sjálfur til dæmis sem maður sem hefur lifað með ADHD að ADHD tíðni á ADHD er hæst sem sagt á meðal fanga. Af flestum hópum þá er bara áberandi hátíðni af greindu ADHD og lesblindu til dæmis á meðal fanga og hvað segir það? Það segir mér að mjög mikið af fólki sem er að lenda inn í fangelsiskerfinu og ekki bara hérna á Íslandi heldur líka í útlöndum og er að lenda inn í svona ákveðnum vítahring eða ferli sem að það er komið í út af taugaröskun sem að ómeðhöndlaðari taugaröskun, mér finnst það bara synd mér finnst það bara, við erum bara að sko í rauninni stundum að neita fólki um lífsamingju, skilur, eða já Ef hún færir í dáleiðingu að eyða minningu ok Hvaða minningu myndirðu vilja eyða? Þegar stórt er spurt maður, hvaða minningu myndi ég vilja eyða? Sko, því meina það væri vá, mér finnst nú voða vænt svona eftir og hyggja allar minningar mínar sko hérna það eru veistu, ég held engri sko, mér finnst bara mjög vænt um lífið mitt og svona það sem ég man og svo er það líka bara þannig ég náttúrulega man alveg rosalega stoppult sko
menna, minnið mitt er bara eins og svissneskur ostur, sko. Það er bara fullt af götum og hólum og hérna, þannig að, sko, ég þarf ekki einu sinni, sko, ef það er eitthvað sem að mig langar til að, ekki til að muna, þá bara ómeðvitað bara gleymi ég því, sko, og en stundum ger ég einhver hluti, þú veist, ég geri stundum einhverja hluti, stend fyrir einhver eða eitthvað sem ég skammast mín séðan fyrir, skilur bara, æ, hvað var ég að þessum, að þetta er ömulega hallarislegt og svona, en síðan eftir á, þá finnst mér þetta alveg fyndið, sko, ég hafi verið að gera eitthvað glattað og hérna, og hérna, þannig að, já, þetta er allt bara spurningum tíma, sko. En þú manst þetta klaka, hvernig hefur klakið það? Jó, ég, hérna, já, þakkaði fyrir klaki hundurinn minn, hann, sko, hann hefur það bara nokkuð gott, kallinn, hann fær mikla hreyfingu og hann er mjög duglegur að draga mig út í gönguferðir og en það kemur fyrir að ég gleyma honum, sko, að því hann er bara svo ljúfur og góður, hann hérna fer ekkit mikið fyrir honum, sko, og stundum bara gleymi honum og stundum þeirra og sko, svona þeirra, ég er að fara að gera kvöldmatt og kona mín er að klára að vinna og spyr mig, hérna, já, ok, varstu búin að þessu og hvað varstu að gera og hérna, varstu búin að fara út með hundin? Allt í nóf, nei, ég hef ekkit farið með hann, þá bara hef ég gleymt því og en þá fær hann í staðinn, þú veist, kraftmikla kvöldgöngu, sko, og hann er alveg yndislegur hundur og hérna, ég hef átt, ég er sem sagt hunda áhugamaður, ég er áhugamaður um hunda og hérna hef átt nokkra hunda og svona átt hlut líka í hundum í gennum tíðina, fengi hunda lánaða og mér finnst hunda bara ósalega skemmtileg dýr sem ég finnst líka hér á Íslandi líða fyrir óþarflega mikla fordóma alltaf mikla fordómar og óþarfa ótti hérna og tortrygni hundum en klaki er bara alveg bara indalesti hundur sem ég hef átt sko. Hann er bara algjörlega indislegur sko. En ef við spólum aðeins aftur á fangavaktina Já. Hefurðu hitt eitthvað aftur þessa fanga eða veist fangana sem þú talaði við eða hefur eitthvað hýtt eða heilt af þeim eða já, svona þetta? Sko, já ég hef eitthvað heilt og svona hérna eitthvað hefur mér verið sagt þú veist, um þennan og hinn og stundum hefur eitthvað verið í fjölmiðlum og en mikið djöfulega nú sumtaði svo ógæðslega fyndið, sko, ég hérna ég er, sko, þegar ég geri eitthvað svona eins og þegar ég geri var með að gera fósbræður og þetta var sýnt ég gat ekki horta á þetta, sko að því ég fór svo stressaður hvað fólki myndi finnast þetta og er þetta ekki alveg langt yfir strikið og eitthvað svona og ég gat aldrei horta á þetta þannig ég sá þetta raun aldrei fyrir en sko löngu seinna ég vildi frekar bara heyra sem sagt frá öðru fólki hvað því hafi fundist og síðan þegar vaktirnar voru sýndar þá horfði ég svona endrum og sinnum á það, sko ég var sko yfirleitt þegar var búið að taka þá var ég bara, þú veist, mér var flökurt að ég sjá Georg Bjartreðarsson sko, mér fannst þetta svo ég hugsa, vá, hvað þetta er leiðinlegur maður, og hérna og mér fannst þetta bara óþægilegt að horfa á hann en mér fannst Ólafur ógæðislega fyndin, sko og síðan svona löngu seinna til þess að nú ég yngsti sonur minn, hann er 16 ára og hann hefur stundum verið að uppgöta eitthvað, býtu hvað hérna, hvað er þetta og eitthvað sem ég hef gert sko, og þá hef ég horta og þá hef ég, djöfull, er þetta ógæðslega fyndið sko og hérna en sko Georg Bjartræðarsson svo fyndið eins og með vaktirnar sko hérna, Georg Bjartræðarsson og Ólafur ég er Ólafur, sko ég hef alltaf verið Ólafur, sko alltaf eitthvað, þetta eitthvað sniðut og skemmtilegt í hug og eitthvað
og með eitthvað svona leiðinlegan kall sem ég var að vinna hjá sem hafði ekki nokkuð einasta skilning á því sem ég var að reyna að gera og þannig ég sé mig alltaf í Ólafi sko. En hvað hérna þó að ég sé Georg sko. Bara, já. Hérna fangavaktin 2 er það eitthvað sem að eða er einhver önnur vakt ég sko eins og ég segi sko, ég, mér fannst þetta bara ógeðslega gaman sko og alltaf þegar við Pétur hittumst eða við heyrumst í síma þá dettum við alltaf öðru hvoru í Ólaf og Georg og hérna ef að Pétur hringir í mig þá svara ég ríf síman upp og hrópa hvar í anskotanum hefur þú verið dreng aumingi og hann ég já ég bara ger út pítsur sko hérna hérna getur þú hjálpað með hérna lögga var eitthvað bögga með eitthvað og eitthvað segja eitthvað engin númer á bílnum og eitthvað og hérna getur þú kannski tala bara eitthvað svona bull já, þetta nú alveg tekið í fangir svona líka og meiri sig á stjórnarfundinu síðast í gær já ok já. Þetta Jón Gnar þakka að kjallega fyrir að koma í já þakka þér og hérna, þetta búið að vera þetta er bara yndislegt spjall og hérna, þetta er mjög skemmtilegt podcast eða ekki? Já, ég er að vona að það verður skemmtilegra núna með þessum þætti. Mér er þetta nú mjög góða spurningar, sko. Ég er hérna, ég er ennþá að pæla í minningu myndi ég vilja stróka út. Ég man bara ekki, hérna, sko, eftir neinu, sko. Þú lætur mig kannski vita. Já. Takk hérlega fyrir að hlusta. Takk fyrir. Takk.